Manipuri Wari Pambi Channel na tabiribo pumnamakpu amuhana taramna oksari ngasisu mayamgi ngaihak pothana na bagidamak anauba Manipuri horror story amakhak puduna laksari. Horror story asigi maming Nungsibigi Thawaina. Horror story asigi writer Laisram Arun. Haujik taminarasi ngasi amuk nauna mayamgi ngaihak pothana na bagidamak puduna laksari ba anauba horror story Nungsibigi Thawaina. Anan mama poktabi na yolklabasu mabu hek pokpa mama makna tawbugum yamna nungsisa na luna tawi. Haujikti mahakpu mi ama oinanaba poktabi mama na honazarakpagi mahido phangle. Sarkargi depamel amagi ofista thabak ama phangle. Anan na ahanba mahaki office to the hek sanglakpa mikupta mahak na ahanba ukiba LDC oibi leisabi ado mahak ka mitka hek mitchana rubadagi numitudagi hauna anangi thamoida mahaki saktam mama yektuna laikhrabani. Nongma haukiduna ngasidi anan nupa thokna mahaki mafamda nungsi phongdoklure. Ikai nungsiyana na office aduda LDC oibi mahaki maming Rosni. Rosni gi thamoi dasu mahaki thamoi gi thongnau hangdoktuna kanagumba amabu khawrang na ngairambagum anangi proposal ado mahakna taramna oktuna mahaki thamoi gi thongnau hangdoktuna nungsibado pirure. Ngasidi anan mahaki hona zarakpagi mahai fangle mahakpu mi ama oinanaba hona zarakpa mahaki poktabi mama gisu ningba thonghalle. Mahakna phangjarpa thagi tolop adusu mamada khutchinaduna mahaki nungaiba haibudu oizare. Amaromda magi hangaba ka aduda Rosni gi mangalna pungan ngaladuna malem asida khwaidagi ningthunglaba misak amagum nungaina leirami. Adubu miyoibagi laibak bidina kari tambiramba kanana sukhangba ngamde. Punsida amuktasu fataba nisa sinaраktaba anan ngasidi yu taptaba makai ngauduna leire. Mahaki thamoida mapung phana ngalamba Rosni gi mangal adusu kuphet kaphet tandan gi mangalgum muli taurabagum mahak ningba kairaba misak ama haibado oire. Ananna mahaki punsida asuklumba polum mama thangalakani haibase kaidongnungda sukhan khidabani. Yengoi ibungo imana ne ngasi fawada isabune hek imagi garbadagi taba isadagi su hena lona tawduna lakhibani. Isabu mi amatang oinanaba haiduna namana kayada wana honazarakpa kanadagi kharapu kanadagi kharalak isa haujikti mi oiredana. Ngasidi isana imagi ningbusu amukta thunghaluko. Nupi masado masak matawsu fajai BA nursing tamlibani. Adugi sumathakta mapa adusu special contractor Razel haina pumnamakna masak khanglibani. Aikhoina makhoiga sanga oiba phangjaba haibase nongmadolda thokliba thajama bui khutmakna hek lamba phangbagumbani ko. Imana haibasini nang yadaba yaroi ko. Mamagi adugumba yathang adudani ngasi ananna mahaki punsida amukta tawkhidriba khankhidriba thawong kayana mabu angaubagum oihankhre. Pawse Rosni sutare. Ananna Rosni gi mafamda ikhoini kadaidano masien khrasi aikoi mafam asida lairagumsi. Ananna Rosni gi mafamda tattana taksilai adubu Rosni na ananbu themnanaba honai imagi ningbu thunghallu. Imado atai kanasu nate nangbu hek poksaba masadugi su hena luna tawrakliba nangna imagi ningbu thungandaba taragadi nangbu mina karini haina khini. Adugi sumathakta special contractor Rajen gi mayokta lepa oina thoklakadaba tungda lakadaba kayado Rosni na ui. Aduna Rosni na kanna ananbu themjinanaba honai mathamoidadi prok saklibani. Nongmasu ananna tilhida kauta ama puduna laklaga ngasi numit asida aigi itung induna satpa ngamni ngamoi hairo ngamloidaba lairagadi ai tilhida kauta se tuna sikragani haiduna Rosni gi mamangda tilhida kauta do hangdoknanaba honai. Rosni su phiba maduda pakhat khibana wakal ngayak phatharaga ananbu themjilai
nahakna haibado ay soidana yagani adubu ngasigi namit asimatangdi nang CLC haibado haigano ay hayeng soidana nangonda pau pirakke haina Rosni na Ananbu themba yaba makai themlaga tharaklami asomdana Anangi mama to na ibunga nang si pisak piklingai degi aina hekpok saba isagum yokcharakpagi mahai nangna aibu miya mamangda ikaiba pigadauri sinatro fare haujikti nangi sunaning thungnanaba ima yummase thadoktuna satkrage Anan nung anigi marakta ha oiduna chagani thakani khangdre office su satre phibam asida Anangi mama aduna tuminna satkhraga special contractor Rajen ga unarui wa pumna makase special contractor Rajen ge mofam da haibada ise karimata wabiru ganu manamanin naibirakanu tuminna adum layo aina fanana basin khrage somda Rosni su sada thaktabana mayang ado ikang kangle mahaksu office satre wakhal lainana nawa haibado chapchana oirabani namito mi kana amata laite Rosni mathanata yum aduda phi suduna leiba matamni khanghaudana naha ani khak lakhi aduga Rosni da wa amata haige haiduna mangol ka khalli mawong yenglaga Rosni bu chin menduna imungda pusilli aduga masana yadana namduna tilhida kauta do masinda haijilli aduga thonglon senduna ngaihaktang thammi Rosni hugi maisakna ngauraduna leimaida longna haithakrabada tilhida kauta do mahaki manakta thajaramlaga nupa ani du suprap chatkre miyamna Rosni tilhida thaktuna siramle haina wa launa rakhi pawado Anangi nakongda hektawa magtada Anan leimaida longna haithaduna mikup khara wanthaduna laikhi oh Rosni nangsi pangida ko haina mathanta thamoida khudum suduna khangjakhi nangna adumna sigadaba lairabadi karigi nathanta siribano aiga punna seminar amba yabani haina mathanatana thamoida kutum suduna wana khangjakhi nongma haukhiduna matam khara haukrabada mahaki mamana Ananbu tattana themjilai ibungo nangi laibakta sumtho utamlambanani isagi awabado ima khangi haiduna mahaksu kapchinai ibungo isana ne ngasi mi ama oinana bohonarakpada amadi mahi masing tamlakpada sangkhiba senja amado kanana puthokpiba natene nangi kaka special contractor Rajenna mado punamak loina puthokpiribani ne Ananna ima aina mahi masing tamlakpa amadi thabak ase tauna bohonarakpada sangkhiba sel khudingmak ado aina thabak ase tauraba matungda punamak loina singani haikhibadudi ibungo namana ne sel singado singe hairubada nangi kaka Rajenna yaraktre nang bumi ama oinana honabada mahakisu saurbo thaudang lei aduna punsi supa maria se tatna dananaba ngai sen oinana bagi wafam ase hodolakpada imana ya khibani ne asumna mamana Anando themba yaba makai themle aduga special contractor Rajenga mamaga wa ado tanaduna yamna thuna luhongbugi namit leple sangadaba senpam khudingmak Rajenna loina puthoktuna Anan amasung memisagi luhongbado pangthokkhre ngasi se Anan amasung memisagi luhongba numitni nupi mayumgi mi khudingmak chaba thakpa dauduna loina kaina oiribi memisada nungayai fana pana bagidamak bar pinaramlaga loina hanakhre ngaihaktangge mamangda irang langlamba yummado isik chikle somda memisana mahaki phirolado hongdoktuna Anan changlakpa ngaiduna lei adubu Anandi mahaki yumgi dalan mathak aduda kanamatana udaba jaga aduda leptuna tamna uriba maingal sing aduda yengduna Rosni gi wakhal sagatuna lai ngasi se Rosni aikhoini gi luhongbu numit oiramlabadi kaya da nungairam gadaba khana mamita mapi sen thai ja adumakdada mahaki thongalda danan lao haina kaurupagi konjelama Ananna tai Anan khudakta dalan mathak adudagi parap kumtharai aduga thongal da thorai thongal hek thorakpada sorok aduda mamioi samioi angubo phijol sret pinupi ama satkhibado Ananna yengduna leihowi danan lao hairam laga satkhibada Ananna ngaikho
ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯅꯟꯁꯨ ꯄꯨꯔꯞ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯅꯟꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯗꯥꯅꯟ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯅꯟꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯗꯥꯅꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯐꯝꯃꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯟꯗꯣ ꯐꯝꯊꯩ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯔꯣꯁꯅꯤꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯟꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯦꯃꯤꯁꯥꯅ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅೋ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯟꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯃꯤꯁꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯊꯥ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅೋ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯟ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯔꯣꯁꯤꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯃꯤꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯏꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯟꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯅꯟꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯃꯤꯁꯥꯅ ꯇꯥꯏ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯆꯦꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯁꯄꯤꯁꯦꯜ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯃꯤꯁꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯃꯤꯁꯥꯕꯨ ꯀꯥꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5 ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯅꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯂꯝꯈꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯅꯕꯅꯤ ꯃꯦꯃꯤꯁꯥꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯅꯟꯅ ꯊꯛꯀꯗꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ ꯑꯅꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯈꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯄꯤꯁꯦꯜ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯛꯄ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯅꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯗꯤ ꯗꯥꯅꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯅꯟꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯁꯅꯤꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯅꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯅꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯥꯅꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯅꯟꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯟꯈꯤ ꯑꯅꯟꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ
mahakna singnarakpadagi khudakta mahakna jantra ado kakthattuna lauthoi aduga lona dustbin da thazakhi numit adudagi di ananna mahaki thongalda rosnina kap tuna mahaku kaubado amuktabu fangle mahak khudakta thokhiduna rosni ga amuk wari sanarure adudagi lampak omda satkre asomna ananna mahusagi hana taro mamong aduda mahakki nupi memisabu thausa daba ahing khuding mahakna lampakta thokpagi pawdo amuk memisana mapada tamlore mapa rajen saukhre handakti lupa lak manga piduna maiba adubu mahakki haijaba mahi masing puthoktuna aroiba mathau mangam pangthokangani khanduna maiba do unanaba sem chakre umna makase rosni gi thawaina khangi mahakna anan gi ofomda hai danan mapoksi magidi aikhoini asumna leibase oithoklaroi aina sibagi thawaini nangna taibang miram lenda leiriba mioibani aikhoini sumna leibase yararoi hojikti aikhoini kainabagi matamdo lakle danan nang ayuna makta landaba sengba oirabadi mathangi mapok amada thungnaba oisiko adubu aibu ngasi taibang miram lenda leihandana asiba thawai oina nungsibagi damak koichat chattuna ngauduna leihalibase mahakki mafamdadi laman khumlamgani ko danan nang kapkano nangna kapase ai yamna nungaite numit adudagi rosni anangi thongalda amuk kaubulaktre anandi rosni na kaurakpa kaurang ngaiduna leikhi somdana special contractor rajena ahaiba maiba adubu mahakka chapchana wari sanaraba matungda thenglaba ahingi matamda makutta mahakki lona paiba nongmai revolver ado pairaga maiba aduga loinana rosni gi mongpham ado tamna lakhi maiba duna thangja tareta baton tauduna lauba utangwa wasing aduna rosni gi mongpham adu da sena yaisin duna mahakki thawai aduna amuk hanna taibang miram lenda thorokpa ngamdana naba akanba mantra ga loinana phajina naba honarakpada mapham adoaida kappa lauba nong nungsit sitchilakpa amadi mikap mirau khol kaya takhi makuta revolver ado ready tauduna rajena atiwa pumna makado khangduna maiba adubu senari khanghaudana nongmai maru ama kaphutibagi khonjel ama launa takhi maiba dudi mahakki soliba laison tinson me amado loisindaba yadabana asibagi thawai adubu amuk haugalakpa ngamdana naba tauriba thabak pumna makado loisinna kanna honai mahakki mathau mangamado loisilakpada mafam adoaida kappa lauba tamnaba amadi nong nungsit kanna khak lauramba mayamado tumina laikre maiba aduna tung handorakpadadi rajena do longna tha aduna leiramle aduga mahakki makutna paiba nongmai maru amana masada kapsinjaduna sijabani maiba do misi aduda mahak senarpa yai khanbadagi ahing aduda mahakki leijaba mantra son duna mafam adudagi nanthokki